25 years chini Sumuli Hatio club ni ingui the Tring celebration khajari tongo since from 2018 ismi taklai of Bisi jora angkai sung taklai chini o Tring obo kisi sa alai dangka tamni hinba Saimano 25 years sungkai sung silver jubilee o silver jubilee sung taklai chini Sumuli Hati yot committee ni ingui Tring chini o am chayo laitanai bisiron haino palai Yakhwrai angkai o silver jubilee Tring Bisi Kwtal sakma pandani bagainya sung chini press briefing khainani thang tongo chini hasteni gobang ma jagani lukurokno chini o 25 years yakhwrai silver jubilee the Tring celebration khaya thangmani kokno jung Khowai bagai tami hinba jung saimano chini o amchayo obai ke jung laitanai 2020 ni simino Tring palai phayo gobang ma haste ni kereng jagani borok chini ro phayai gathering phayo gamni bagainya taklai bo jung chini yacht club by luwa jijak chini o silver jubilee the program jung khlainani thang tongo silver jubilee program o jung Puila taklai salnoi jung chini panda jung khlainai Puila jung wanchuka jung asuk je tamhnai 25 years yakhwrai 25 bochor jung chotflai awi obai ke je chini Tring Bisi Kwtal sakma panda khlai tongmani obai ke jung waisapana jung indigenous food festival jung khlaiako ngai taklai jehetu chini oro 25 years yakhwrai silver jubilee khlaina thang tongo abono ruk sauje jung 20 December jung kaisa indigenous food festival jung chini orok jung khlaina thang tongo engkai indigenous food festival o gobang ma chini Tiprasa ni chathai obai ke tongo jung indigenous chamoni bisingo joto sibai jung aboro ni bagai chini ro stall jung khlok jaknai o indigenous food festival kam silver jubilee program o phai manjak phai ni bagai tai jara khalnok rok oro tamhnai jung stall khaisram jaknai aborok no booking khaini bagai chini hasteni gobang ma jagani borok no chini Tring committee bai phai malai phai ni bagai yakhwrai contact khaini bagai nano no koyo angkai jung chini je dino jung food festival khaina thang tongo afro except chini indigenous food bade adino jung tai kuno chini tabungni tamhnai chamung alada jung Chinese rok Chinese obahai rok gobang ma chamung katal chini tabungni aborno jung allow khlaigla hoitoba jung kaini no chini Bisi Kwtal sakma pandao jung amna allow khlaigla be sudu indigenous jesa chini food chamung abono simino jung allow khlainai gamni bagai joto jara chini tinini o median bising chini o kokto nai tongnai hasteni joto takhute bhuk sono jung mono koinai chini indigenous food festival tai chini silver jubilee program o phai manjak phai ni bagai ta ngai jung chini o silver jubilee je program khaini thang kamani Tring Bisi Kwtal ruk sawoi mo kaisa chini jung English pokthai bai jung nahamani this celebration marks 25 glorious year of unity identity cultural preservation among the Tiprasa community ni jung obai ke mo kaisa chini tamo kaisa je 25 year je jung khlai thangmani mo kaisa thanchani chini sinimung chini kanmung chomung no jung obai ke preserve khainani rokha khai tonani chini joto Tiprasa ni chini gobang ma community tongo chini bisingo obai chini main object ngai ta kaisa jung oro te wanchuka obo sudu chini cultural chini preserve khainani chini unity identity no preserve khainani abo simia chini ro o program khlai jamoni main bini agenda yakhwrai bini purpose singkai oro tamo jung chini kaisa mo platform mo chini thani unity social integrity chini among the all section chini indigenous community ni obai ke jung wanchumuta gamni bagai ang chini Tiprasa ni joto section ni borok rok no
chini taklai Sumuli hati yacht club ai luwajijak chini je Tipra Bisi Kwtal Bisi Kwtal yasakma panda yakhai ba silver jubilee je programo norokno Khowai Khowai participate khaibeni ni bagai jengwai baksa phayoi chini Bisi Kwtal no teibo chung haste gnangai amni logi logi hayung gnangai जों kaisa Tipra bosongni borok sinijak manani जों kaisa Tipra bosongni borok buni do bosong haite जों bwkhaktwi sai masai tongmani kokmung no nong thani kokmung yasagei जों tini no chini press meet khaini जों thangai tongta Khowai sabo manjangani koknong sabo rono invite dinai Khowai जों to abono chini planning khai tongo जों chini ro Puila 1991 oro chini जोंनि साइसगां chini tamhanai previous chini generation rok jemon Tipra Tribal Socio Cultural Development Organization abono lead khaine ro tai chini oro chetwang magazine hin suinai tai tabu gobang ma MK dong boro rok no जों jehetu जों boni bising tuise chini o Tipra hasteni chini tiprasarwchapmwng je Bisi Kwtal yakhai ba Tring je kamai thangmani boni bising tuise जों taisa preserve khaimangkha moni bisi जों taisa abo hana revive khaitui ni bagai जों best khai जों borok no invitation ni bagai जों motamuti जों wansuk laijak jemon romde जों sinaro romde sini mongko songrok sini binoy deborma songrok hai borok vikas rai hai deborma hai borok tai sini nandokumar song hai borok borok no जों tamhanai sini o Tipra Bisi Kwtal yasakma panda yakhai ba silver jubilee programo invitation na जों chini programni joto committee rok bai sub committee rok bai जों abhai koksa bai jakta tai mane all nong yo chiba joligo mane Tipra hasteni bwkhaktwi joto sai mane bwkhaktwi maro prong invite dinai janai tai mwa minister tong mwa montri tong sabo invite dinai bwkhaktwi to asole जों invitation bono gobangma jono rei phayo haipato bini visit mani bagai karon जों chini Tring to all over chini Tipra hasteo gobangma jagna palayo gamni bagai chini ro chini minister tong local MLA chini state minister chini borong nang service ke tu tai chini ro ni ni Robin Rosar chini idia disa pangni education bedek ni borong no bisi daito ru Bwkhaktwi norok nung no jehetu abo nong ni control tongba nong na thangai participate khaji nei chini ro khase Bwkhaktwi mane thaya जों tahu bai obhai ke Bwkhaktwi no chini am chayo Tring o sumi especially chini gobang ma susio tamhanai chini non political NGO ni bising program khai ba जों wai ni se chini Bwkhaktwi tuimang ko chini sumi ham chaya hai pano जों chai toknai chini Bwkhaktwi no जों special invitation ni bagai chini o bini yakung kathar chini o am chayo Tipra Bisi Kwtal Tring je palai thani silver jubilee khaiteni like khaitu noi जों Bwkhaktwi no जों invitation nai angkai tai chini oro ni local MLA tabo hasteni montri boto tongnai no tai chini oro ni local MDC chini Tipra TDDC hapangni boto tongnai no borok जों bai always no chini suke duke bipoda apeda gobangma jarao no जों bai borok obhai ke kongkiti satani bebak jagana borok obhai ke जों subai tongta haika tai no Tring o sutrok kai target dong nawi khayin bagai thani जों to sama to sini oro jara electronic media coverage khaina rokna जों kaham budget free no khaikya je जों taklai ba expect khlayo more than chini ro 15 theke 20 lakh rok tuyoi जों tini o silver jubilee no जों palanya ni wan chogoi tongta kai khaklayo tini a target ro fulfilling ani ini je o Tring committee dong sabo manda ini जों oro particularly yang kaisa jotoni ingo tamhnai introduction ang luya jotono sini ro Tring ni ingo ro committee ni adong smang no ro secretary president chief advisor tai cashier tai sini joto tamhnai executive committee sini taklai Tring Bisi Kwtal committee ni joto ro attend dong tomo haika nong ro chiba Jubilee taklai gari thang to Khowai ke hasten lokurong no Khowai la kok kasanung hasteni lokurong no जों mono kok kasanai lai thanai bisini hai no
huge gathering khayo chinaro tong thokcha thongni bising tui tong gesangni bising tui chinio silver jubilee program Tring Bisi Katalia sakma panda mo kaisa history oro phayo chingbai gathering khayo khabaksa kha thansa kai chini tipni odani mukumu oba haike tamhanai cultural no kaham kai kusugoti sanani bagai जों बwkhaktwi yapharo tai tong gesangni bisingo जों गोबां majorao nugo chini Tiprasa hawo tabu गोबां section borok lam hamia roko godalja oba hairok ingyawi lam kahamo phaioi jangbai baksa chini cultural chini tamhanai heritage oba haike chini history no survive yakheba preserve khaini bagai obono जों hasini lokongo khachana musing Podi bosor na ngaro sport mane ngaro ko khaijago thangnai chini ngaro ko khaijago o bosor ke 75 mane akiba Jubilee ko ba haike klanya dawn obviously abo khaijangnai jehetu food festival khaijangnai chini indigenous food festival hangkai traditional game and sport abo kai sing 20 December ni phungo changnai hangkai chini food festival kai sing rom di dipor ni bwkhago chung food festival chung changri nai chawa haike ni wan chugoi tamata